Чӑваш Ен, Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форума йышӑниччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Программӑпа килӗшӳллӗн ҫӗршыври культурӑпа спорта аталантарас ыйтусене те сӳтсе явма палӑртнӑ. Анчах унччен маларах хӑнасене йышӑнакан волонтерсене, апатлану йӗркине, вырӑнсене палӑртмалла. Артистсемпе спорт диджейӗсем спорт форумне хатӗр. Музейсем те хӑйсен йӗркипе ӗҫлеҫҫӗ. Форума хутшӑнакансем валли ятарлӑ экскурсисем ирттерме палӑртнӑ. Вӗсем тӑватӑ тӗрлӗ, 2-3 сехет тӑсӑлӗҫ. Чӑваш Ен спорт форумне йышӑннӑ май кунта пурӑнакансем те сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма тивӗҫ. Ку эрнере авӑн уйӑхӗн 27-мӗшӗнче ГТО нормине пама пулать. Ҫав тӗллевпе «Энергия», «Спартак» стадионсене е кӳлемӗше ҫитмелле. Унта шкулта вӗренекенсен, студентсен тата ыттисен те хутшӑнма май килӗ. Ҫавнашкал пуҫламӑш проекта ытти регионра вӑя кӗртеймен-ха. Лайӑх кӑтарту тӑвакансене удостоверенисем парӗҫ. Анчах та форум пуҫланиччен пурин те ятарлӑ спорт тумне тӑхӑнмалла терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Шкулта, садикре вӗренекенсем тӑрӑшсах зарядка хусканӑвӗсене вӗренеҫҫӗ. Вӗсене ирттермелли пӳлӗмсем те лайӑх, уҫӑ терӗҫ ҫак ырӑ йӑлана тытса пыракансем. Садика ҫӳрекенсем Олимпиада чемпионкипе Елена Николаевӑпа хӑвӑрт утма вӗренме кӑмӑллаҫҫӗ иккен. Хӑйсем патне час-часах чӗнеҫҫӗ. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форума хутшӑнакансене 4000 ытла ҫынна столовӑйра, кафере, ресторанра апатлантарма палӑртнӑ. Хӑна ҫурчӗсем те пӗтӗмӗшле хатӗр. Ятарлӑ комиссисем пухӑнса вӗрентӳ семинарӗсем ирттернӗ. Хусанти специалистсене те явӑҫтарнӑ. Анчах та республика Пуҫлӑхӗ чӑваш апачӗпе, культурипе паллашма май паракан вырӑнсем спорт форумӗ еплерех иртни пирки хыпарлакан роликсем пулмаллине каларӗ. Эрне вӗҫӗччен пӗрер апатлантару тата суту-илӳ вырӑнӗ хатӗрлеме хушрӗ. Хӑнасем умӗнче намӑс курасран тумтире, спорт формине, ытти хатӗрсене ҫакмалли, хумалли пӳлӗмсем ҫинчен те халех шутлама сӗнчӗ. Тӗнчери бизнес-пӗрлешӳсен директорӗсем, федераци министрӗсем, регион ертӳҫисем юпа уйӑхӗн 9-мӗшӗнче зарядкӑна та хутшӑнма пултарӗҫ. Зарядка. Раз, раз, два, раз, раз, два, два, раз. Самбо шкулӗнче тӗнчен чемпионӗсем мастер-классем ирттерӗҫ. Анчах та унччен маларах хула урамӗсене тирпей кӗртмелле. Мӑян ӳсекен вырӑнсене ҫулмалла, тӗмсене касмалла терӗҫ комиссие пухӑннисем. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пуйӑспа ҫӳрекенсене Канаш, Ҫӗмӗрле хулисем ҫӳп-ҫап купипе кӗтсе илнине каларӗ. Ҫавӑнпа ҫак ыйтусене васкавлӑн татса пама хушрӗ. Автоҫулсене юсаса, шӑтӑк-путӑксене сапласа пӗтерме сӗнчӗ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика.